Enda ola kami kari la tam, adi la tampil keringet wina, adi la tampil keringet wina. Adina ue nina enggo padanta, si persada arihta duana. Sendah tudung ngarakken bulang-bulang, setunggungna adi kita makesa. Setunggungna adi kita makesa. Kurang udah kukelengi, gelahna ula kal tersia, gelahna ula aku la tampil, adi la tampil keri kel si wina, adi la tampil keri kel si wina. Aku pe ue ningku sekali enda, ota berkat dage kita duana, gelah metunggung tatapen kalimbubu, adi ersada arihta duana. Gelah ersada arihta kerina. Enda reh temanku si maba kami, ate kami reh ngelegi kena. Sendah ola kami kari la tampil, adi la tampil keringet wina, adi la tampil keringet wina. Adina ue nina enggo padanta, si persada arihta duana. Sendah tudung ngarakken bulang-bulang, setunggungna adi kita makesa. Setunggungna adi kita makesa. Kurang udah kusayangi, gelah ula kal tersia, gelah ula aku la tampil, adi la tampil keri kal si wina, adi la tampil keri kal si wina. Aku pe ue ningku sekali enda, ota berkat dage kita duana, gelah metunggung tatapen kalimbubu, adi ersada arihta duana, gelah ersada arihta kerina. Tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man bana, pusuh si gulut, si ndongkelisa, totokenlah ku ia. Ban ia si mereken pengadi, makana kita dereh minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Kelengen tengah-tengah jabu enda e me kap Beru Ginting ras Karo mergana, atena e me kap ngaloken pemasu-masun i durtandu nari, e maka Tuhan kamlah si ngaturkenca kerina gelah banci pemasu-masun enda ialokenna alu mehuli, banci erdalan kerina alu mehuli alu bekas pengarandu. E maka Bapa, kerna pemasu-masun enda endesken kami ku bas tanNdu, reh kami erkelangken AnakNdu Yesus. Amin. Ue nakku, aku pe mere ukurndu ku pejabu kam, ras simpang nakku. Sehat kam, mejuah-juah kam, pejabu pejabunndu, jumpa lagi nak duka. Salam. Ue nakku, sehat kam, mejuah-juah kena. Pejabu pejabu kena nak. Pejabu tuah kena, lagi nak duka, lagi nak duka. Sangat sebagai seorang kecil. Mari, terus ku nondong duana. Masuk ke dapur. Mama deh. Sini, sini, sini. Sini dulu, sini dulu. Abang, sini dulu. La banci ngandung. Dah. Ras Elpinawati beru Ginting enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Jesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Yahweh nari, si nepa langit ras doni, si engkawali peberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Kenca bage, nina ka Tuhan Dibata, "La mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana, guna nampati ia." Ibuat i bas Kitap Kejadin, bindu 2 ayat 18. Sangana kita tedis denga, sipuji Tuhan si perdiateken kertas liturginda. Kitap Penambahen Ende-enden nomor 113, siendeken ayat 1 seh ayat 2. Sion nari. Mbera idahndu kesangapen Jerusalem i dekah umur geluhndu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ertoto kita guna khotbah erkiteken tergejap man kami, bekas pengaturken Tuhan, enggo kami banci pulung i bas rumahNdu si badia enda. Guna kami erbahan kebaktin, i ja turang senina kami, anak kekelengen kami, anak kekelengenndu, Karo mergana ras beru Ginting, ersura-sura manteki sada jabu si mbaru i bas gelar Tuhan. Enggo kami pulung i bas rumahNdu si badia enda, Bapa. Si kentisik nari ibegiken kami, Kam si mpengasup kami ngantusisa. Kam si pepankenca ku bas pusuh ukur kami, bage pe Kam si mpengasup kami, guna ngelakokenca pe i bas geluh kami tep-tep warina. Terkhusus man kekelengen kami, ersura-sura manteki jabu si mbaru i bas gelar Tuhan i bas wari enda. Erkuasa Kam i bas ingan enda, pedauh Kam kerina kuasa si la mehuli, si atena ngerontangi perjumpan kami enda. KemahNdu si nehken kataNdu, Kam si ngajarisa, nuriken kataNdu bagi si ngena akap Tuhan saja pe. Ngerana Kam man kami kerina Bapa, sabap kami enggo sikap megiken Kam. Reh kami ngadap ku Kam erkelangken Jesus Tuhan Penebus kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas jam karaben wari enda, e me kap kitab Ende-enden Salomo, bindu 3, menaken ayat 1 seh ayat 5. Adi enggo sidat, man bandu kam serayan Tuhan, berekenndu Pustaka Si Badia man penganten. Bindu 3, menaken ayat 1 seh ayat 5. Pung berngi, medem aku i bas ingan medemku. Ernipi aku kerna impalku si kukelengi. Kudarami ia, tapi la aku jumpa. Keke aku, jenari kudarami belang-belang kuta. Lanai lit dalan ras lorong si la kutapaki. Kudarami impalku, tapi la aku jumpa. Jumpa aku ras si ngeronda kuta, janah kuperkuanken ia ningku, "Idahndu kang impalku?" E denga nge kalak ndai kutadingken, rempet aku jumpa ras impalku. Kudakepi ia lanai kupulahi, seh maka kubaba ia ku rumah nandengku, ku bilik inganku tubuh. O diberu-diberu Jerusalem, erpadanlah, ersumpahlah, erkiteken belgih ras balua si meliar, maka la atendu ngganggu kami, kami si sangana si ngenana. Seh jenda pengogen Kata Tuhan Dibata si menjadi palas renungenta i bas jam karaben wari enda. Tua si nentukenca, tapi kam me duana, si dilaki ras si diberu. E makana ulanai kam berjuk-berjuk duana, cidahken senyum manisndu i bas wari enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan Dibata, terkhusus man kam penganten duana, erpalasken Kata Tuhan Dibata si seh man banta i bas wari enda. Lit sada turi-turin si ate kami ituriken kami jadi perenungen man bandu duana. Lit me sekalak anak perana Kristen agamana. Asalna, asal kutana Inggris nari. Aku pe labo pernah ku ja. Bage nina je, bage ningku. Janah kuliah me ia i bas sada kampus, kampusna ndai i Amerika. Masuk me ia kuliah i bas ingan kuliahna ndai i Amerika. Kenca enggo kuliah ngena atena nandangi sekalak singuda-nguda. Singuda-nguda ndai pe Kristen ka agamana, kebangsanna asalna i Jerman nari. Tah ndulah me kurise. Si dilaki Inggris nari, si diberu Jerman nari jumpa ia Amerika. Ngena ate si dilaki nandangi si diberu. Sada ingan kuliah ia, tapi lain jurusenna. Mena-mena mirip bagi kami. Ngena ate si dilaki ndai, labo ka minter mis turikenna. Ise ukurna man si diberu ndai. Tapi totoken. Jumpa ia bas inganna kuliah, mulih kenca kuliah, reh si dilaki ndai, totokenna ka setru. Kurang lebih 2 tahun ertoto ia man Dibata, segelahna min ibahan Tuhan Dibata dalan-dalanna gelahna banci ia jumpa. Ersada ras atena ngena ndai, e me kap si diberu si asalna Jerman nari. Janah i bas sada wari, kenca enggo 2 tahun ia ertoto, turikenna me ukurna atena ngena man si diberu ndai, janah kai si diberu ngalo-ngalosa, makana kedungenna. Erkiteken radu si ngenan ia kepeken duana, ersada arihna guna njabuken bapa. Maka ate kami ngatakenca man bandu kam duana kekelengen kami, i bas kam manteki sada jabu si mbaru e, tentuna kam pe tek nge kami kam ertoto duana. Gelahna kai si nisurakenndu e, kerna atendu jadi, kerna atendu ngena e iayuken Tuhan Dibata i bas wari enda seh me paksa. Kami kenca kam enggo erjabu e, lanai kam ersukuten man Tuhan Dibata, tapi tetaplah ersukuten man Tuhan Dibata. Esa. Erkiteken berbeda nge makana banci ersada. E makana i bas perbedaan-perbedaan si lit i bas kita e, ula ka si pebelin-belin perbedaan-perbedaan si lit i bas kita e, tapi persamaan-persamaan si lit i bas kita lah ipebelin-belin. Pas bagi taman bunga. Enggo pernah kita taman bunga, kam Karo mergana ras beru Ginting. Erbage je turakna rupana bunga ndai. Tapi kenca enggo sitatap, mejile man tatapen kebun bunga ndai, erkiteken la ipebelinna perbedaan-perbedaan si lit i bas ia, tapi saling melengkapi ia gelahna mejile man tatapen kebun bunga ndai. E makana ate kami ngatakenca, segelahna min i bas kegeluhen jabundu e, perbedaan-perbedaan si lit i bas kita e ula min ipebelin-belin, tapi persamaan-persamaan si lit i bas kita lah ipebelin-belin. Bage pe saling melengkapi i bas kegeluhen jabu e selaku perbulangen ras ndehara i tengah-tengah jabu. E maka, adi sinen pe prinsip kegeluhen i bas jabu-jabu kalak Kristen si niarapken Tuhan Dibata, prinsip jabu kekristenen, banci sibahan dingen sibuat gambarenna jadi sada, sirang mate makana sirang. E makana pala-pala enggo ibuat. Pala-pala enggo ibuat bagi kam Karo mergana, bagi kam beru Ginting. Pas bagi kita nukur barang ndai, kita nge enda milihisa. Sapai ateta ngena, sapai ateta jahat. Kenca enggo sibuat e, ula ka min lit i bas ukurta ia ah salah pilih kepeken nari. Sadah ndai labo min bagenda jadi nindu ka. Tapi aminkenlah i bas pusuhndu, pala-pala enggo ibuat, pala-pala enggo itukur, elah gejapken si mejilena bekas pemere Tuhan Dibata. Pala-pala enggo ibuat, pala-pala enggo itukur. Janah nina Dibata, lanai kin ndorang iulihken pala Dibata nirangkenca alu kematen. Kelengi. Ende-enden Salomo i bas kitab Padan Pinekah nari. Maka banci sibuat sada kesimpulen, maka kerinana si lit i bas geluhta paksa genduari enda, bena-benana e me kap i bas nipi nari. Nipi i jenda labo bagi pengertin nipi si biasa si begiken kita i bas geluhta si tep-tep warina, lang. Nipi si nimaksudken i jenda e me kap harapen sura-sura kegeluhen manusia. Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna. Ola alu pusuh jungut-jungut ntah bagi terpaksa, sebab Dibata engkelengi kalak si mere alu ukur meriah. Seh jenda katana. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, sipuji Tuhan si perdiateken kertas liturginta. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere man baNdu si ndeken ras-ras? Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere baNdu? Labo gegeh kami, o Bapa, lako mere man baNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagi, Bapa, ipersembahken kami. Ayat 3. Gejap kerina perkuah ateNdu, makana kami mere man baNdu. Kai pe cukup i bas kami, o Bapa, Raja Surga doni. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagi, Bapa, ipersembahken kami. Ertoto kita kerna persembahen. I bas keriahen syukur kami, i bas jam karaben wari enda, Bapa. Keleng ateNdu tergejap man kami. Pengasup Kam kami, guna kami ngataken bujur man baNdu arah persembahen kami e. Erpengarapen kami, aloken Kam, Bapa, persembahen pengataken bujur kami enda. Pasu-pasuNdu. Seh gelahna erguna i bas pembarken kataNdu i bas geluh kami si tep-tep warina. Erguna i bas kerina kegiatan gereja Tuhan. Ajari Kam kami makeken pemereNdu si tading denga i bas kami, alu payo bagi si ngena akap Tuhan saja. Dingen aloken Kam dage pertoton dingen persembahen kami e, sebab reh kami ngadap ku Kam, erkelangken Jesus Tuhan Penebus kami. Amin. Sinikelengi Tuhan, si bengketi me liturgi pemasu-masun man kalak si njabuken bana atena. Si benaken. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda, mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Ambah si e, sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh ayat 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Jesus, sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Jesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Jesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si Nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si Nepasa e, 'Erkiteken si enda, itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia.'" Bage kap kata Dibata kempak si dilaki, kam si dilaki. Atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, tapi pertemanilah ia. Bereken man bana cukup kemulian, bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu, kam si diberu. Ikutkenlah kata perbulangen, sebab perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat. Bagi ngayamkenndu, make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap e me kap ate lemah dingen ukur sabar, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Man senina i bas mekuah ate ras meteruk ate, ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakup kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah tah kai ibahan kam gia, alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Kata Dibata kerna palas, tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu, gelah pegancih-gancih kam duana, melasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si jemaken taneh. Daniel si Daniel Bukit, muat kam si Elvinawati beru Ginting jadi ndeharaku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam subuk i bas paksa senang tah pe susah, subuk paksa sehat tah sampe sakit, subuk paksa meriah ukur bage pe ceria ate. Aku erpadan jaga kebadian perjabunta seh Dibata ngirangken kita alu kematen. Elvinawati beru Ginting, muat kam si Daniel Bukit jadi perbulangenku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Janah aku erpadan jaga kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sangana penganten ertimpuh denga, si perdiateken kertas liturgi enda. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 124, ayat 1. Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu, o kam si empo, kam si tersereh, si ndeken ras-ras. O kam si empo, kam si tersereh, bahanlah Tuhan Yesus man temenndu. La sura-sura si mehulisa. Ia, enda seterusna si ngalo perninin ras. Enda me kampilndu kam si ngalo perninin ras ciken-ciken. Seterusna, si ngalo bere-bere ras si perdemui. Sada ka kampilna, dua ka isapna. Ya, begini ya. Oke, begini, begini. Ya, Ma, adi enggo dung keralakenndu kampil, kundul ka kam ku amakndu. Uwe, ada senina ini, uwe. Enggo kam, oh, uwe, ah. Ah, begini. Kam melaku sejak senina tu. Je maka sehken sada ku Ginting, anak beru Karo mergana. Engkap kampil Singalo Lumas. Sampai lalu masalah kita malu belas, oh, ya. Waktu itu, ini, terus, permukaan pesada acara laksa. Bapak dua orang, pun tadi biasa masalah. Jadi, kita nak berubah. Kopi dah, kopi. Ih, bangga kita berani. Berani ah. kerina, ma enggo me kita si begiken momo enda. Kerna tertib acara terus kumah. Ma enggo. Nah, jadi, en pagi si ngeten kita. Adi banci kerna galang lebaran enda, enda kita kena tunduh. Malah buhun kami pe bodohna. Langsung mai udah, udah ini. Apa yang ditunduk kami kata si Rose? Ya, entah itu acara enda, enggo me banci kam terlalu petik rasa runtuh. Itu sekarang pemerintah yang akan cari kita. Tapi itu salah satu kendala untuk berat itu prosesnya. Begitu yang kita perlu menyadari. Tadi bukan proses, prosesnya orang tua, proses pengantin, proses lengkap, pengantin, proses lengkap, orang tua, Iya, ae. Man bandu kam kerina, kalimbubu kami, anak beru Ginting si enda. kami Ginting mergana si Puang.